Шупашкарти Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, пичет ветеранӗ, паллӑ журналист, публицист Анатолий Артемьевич Тимофеев. Паян эпир сирӗн пекех кун ҫути курнӑ кӗнеке пирки калаҫӑпӑр. Чӑн малтан сире ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. 80 ҫул тултарнӑ ятпа сире. Пысӑк тав, пысӑк тав. Эсир «Советская Чувашия» хаҫатра, унтан «Хыпарта» нумай-нумай ҫул вӑй хунӑ, 50 ҫула яхӑн. Апла пулсассӑн массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки эсир пире тӗплӗн каласа пама пултаратӑр. 50 ҫул «Советская Чувашияпа» «Хыпарта» мар, ытти хаҫатсенче те ӗҫленӗ. Кусенчен те пенсие тухиччен 11 ҫул «Советская Чувашияра», «Хыпарта» тепӗр 11 ҫул пенсие тухнӑ хыҫҫӑн ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн та Елчӗк районӗнчи хаҫатра контрактпа тейӗпӗр ӗнтӗ, килӗшсе тепӗр 3 ҫул ӗҫленӗ. Нумай ӗҫленӗ те. Ҫавӑнпалан та ҫынсене кураслӑхӗ те ман анлӑрах пек туйӑнать. Ҫынсем мана пӗлесси те анлӑрах пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ Елчӗк районӗнче кӑна мар, республикӑн кӑнтӑр районӗсенчи корреспонденчӗ пулнӑ ҫак хаҫатра. Тепӗр енчен тата Тутарстанра тухса тӑнӑ тӑракан Сувар хаҫатӑн корреспонденчӗнче нумай ӗҫленӗ. Пӗр вӑхӑталла пулса пынӑ вӗсен. Мӗншӗн тесен манӑн ялан ҫынпалан хутшӑнас туйӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ. Хаҫатсем хӑйсен страницисенче ман материалсене пичетлес тесе ӑмӑртсах, хистесех тӑнӑ. Ну, темле хам та ҫав вӑхӑтра, ҫав вӑхӑталлах 95-че, 99-мӗш ҫулсенче иртнӗ ӗмӗрӗн «Самана» хаҫат литературӑпа публицистика хаҫачӗ кӑларса тӑтӑм. Вӑл хаҫат вӑл ҫав ҫулсенче 7000 тиражпа тухса тӑратчӗ, 6-7000 тиражпа. Ну, анчах ӗнтӗ саманисем пирӗн питӗ пурне те тивӗҫтереймерӗҫ. Ҫавна пула вӑл хаҫата хупма тивнӗ, хупӑнчӗ вӑл вара кайран. Ун пекки. Кутамкки сирӗн питӗ пысӑк. Мӗнпе мухтанма пултаратӑр-и, ҫырлахатӑр-и паянхи тӳпепе? Эпӗ чӑнах та хаҫачӗсенче, хӑш хаҫачӗпе ӗҫленӗ, вӗсенче нумай пичетленӗ. Вӗсенчен пуҫне унта пухнӑ хамӑн опытпа, ҫынсене пӗлнипелен, ҫынсен вӑл чӗрӗ ҫынни кӑна мар, тепри хаҫата вырнаҫмалла мар рамкӑллӑ темле, анлӑ тавракурӑмлӑ, пурне те пӗлекен ҫынсемпе курса калаҫнисем, вӗсем манӑн хаҫатсенче куллен тухса тӑракан кӑларӑмсенче вырнаҫса пӗтеймен. Шӑпах ҫавсене шута илсе эпӗ малтанах ҫакӑн пек Фатуна хыв пикеҫӗм, ырӑ йӗр тенӗ пӗчӗк ҫеҫкӗч кӗнекесем кӑлартӑм. Унсӑр пуҫне вара кайран пысӑкран пысӑк кӗнекесем, тӗрлӗ отрасльтен. Ку сӑмахран... Ытларах мӗнпе кӑсӑкланатӑр эсир? Да. Ну, эпӗ мӗнпе? Ҫын шӑпи, ҫынлӑх мӗнлерех пулмалла? Ҫав ыйту мана проблема пек туйӑнать ӗнтӗ. Ӑна тӗпчемелле те, ӑна ҫырмалла та. Вот как раз ӗнтӗ эпӗ ҫавсене мӗнпур вӑрттӑнлӑхсене пӗлсе, куҫса, уҫса пама тӑрӑшнӑ хаҫат страницисенче. А ҫынсем ҫинчен уйрӑм ҫын, ҫыннӑн чунӗ мӗнлерех иккенӗсене вара уйрӑм кӗнекесенче ак кунта куратпӑр эпир. «Забота наша такая», «Ырӑ йӗр терӗм». Халӑх артисчӗ Игнатий Молотовпа ҫинчен те кӑна пӗр унӑн тӑванӗпелен пӗрле ҫырнӑскер. О театре о себе. Вара тата каярах палан акӑ. Кӑҫал кӑна ак ҫак кӗнекене пичетлесе кӑлартӑмӑр эпир. Вӑл «Мы из рода победителей» текенни пирӗн салтаксемпе офицерсем Германири ҫар ушкӑнӗсенче тӑнисем ҫинчен. Вӗсен паттӑрлӑхӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑрҫӑ хыҫҫӑн йӗркеленӗ ҫак ушкӑн, унта виҫӗ ҫар кӗнӗ. Белоруссири, Украинӑри виҫӗ ҫар. Ҫавсем кӗнӗ, вӗсем тӗрӗссипе каласан вӑрҫӑ пӗтнӗ пулсан та Раҫҫей или Совет Союзӗн хӑрушлӑхне, хӑрушсӑрлӑхне тытас тесе питех те пысӑк ӗҫ тунӑ. Вӗсем чӑн-чӑн паттӑрсем, чӑн-чӑн геройсем. Анатолий Артемьевич, кӗнеке нумай, пархатарлӑ ӗҫ. Анчах та ытларах сире публицист пек, паллӑ журналист пек ытларах пӗлеҫҫӗ. Эп астӑвасса публицист шухӑшӗ ярӑм пурччӗ «Хыпар» хаҫатра. Паян вӑл ҫуккӑ, ҫитмест пек туйӑнать. Паян ҫав тери ҫивӗч тӑракан ыйтусене ҫутатса памалли ярӑм пулмаллах пек туйӑнать. Эсир мӗн шутлатӑр кун пирки? Ман шутпа шӑпах кирлӗ пек туйӑнать те ҫав ӗнтӗ вӑл. Ак ҫакӑнта ҫак кӗнекере эпӗ хам ҫак ҫав ыйтӑва, эсир парас ыйтӑва пӗлнӗ пекех, малтан пӗлнӗ пекех, вот публицист шухӑшӗ тесе ҫакӑнта темиҫе. Ҫав вӑхӑтра пичетленнӗ материалсене вырнаҫтартӑм. Аннене сутаканӗ ҫук. Е вокзалӑм, хӳтлӗхӗм манӑм. Ӗҫсе ҫӳрекенсем, ҫапкаланакансем, ҫавсем ҫинчен ҫак пусӑмлӑ статья. Е ман кама качча каяс? Тӗлӗнмелле те туйӑнать. Эпир паян арҫынсем авланаймаҫҫӗ тетпӗр. Хӗрачасем качча каяймаҫҫӗ. Мӗншӗн пулать вӑл ҫакӑ? Вӑл ҫакӑ ҫынпа ҫын паян ӗлӗкхи пек пусӑрӑнса, пӗр-пӗрне канашласа, куҫран пӑхса, чуптуса ӑнланса пурӑнманнинчен килет хӑш-пӗрисем. Ӗлӗк пӗр черкке эрех ӗҫнӗ те хӑна юрри юрласа урӑмтӑр шӑнкӑртатса утнӑ, пӗр-пӗринпе шӑкӑлтатса калаҫса утнӑ. Паян хӑш-пӗр чухне сисетӗп, пуянрах ҫынсен хӑйсен тӑванӗсене манса кайнӑ. Пуянпа пуян ӗҫет, тепринпе тепри ҫӳрет. Вот ҫавӑн пек темле уйрӑм сослови, уйрӑмрах темле ӗлӗкхинчен уйрӑмрах пулӑм пулни, пулӑм ӗлӗкхи унчченхинчен япӑх витӗм кӳрет пек мана общество аталанӑвӗнче. Мӗнрен килет вӑл, калӑр-ха ман тархасшӑн? Вӑл тӗлӗнмелле япала та мар. Ӑна эпир хамӑрах ҫурататпӑр. Хамӑрах ҫурататпӑр. Пирӗн ӗлӗк эпӗ парти райкомӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра пӗрремӗш секретарӗ, ну тата ял район советӗн ӗҫтӑвкомӗн председателӗ тата милици начальникӗ чи пысӑк ӗҫ укҫи илет тетчӗҫ, 300 тенкӗ. А штукатурсем ӗҫлекенсем МСО теттӗмӗрӗнче строительство организацийӗнче ӗҫлекенсем 500 ӗҫлесе илетчӗҫ. Ак ҫакна вӗсене ҫак начальниксем пысӑк укҫа илнӗ тесе каламан вӗсем, а эпир унтан пысӑк илетпӗр. А паян уйрӑмлӑх ҫак ертӳҫӗсем, ертӳлӗхсем тесе каласассӑн хоть те ӑҫта та вӑл 20 хут, 10 хут ытларах ӗҫлекенсенчен, ҫав укҫана тӑвакансенчен ытларах илет ӗҫ укҫи. Вот. Пуянсемпе чухӑнсем пӗр-пӗринчен питӗ аякка кайса пынине эсир асӑрхаттаратӑр. Вот. Халӑхра ҫураҫулӑх ҫукки пирки пӗлтеретӗр. Хӑвӑр хайлавсем урлӑ эсир пурнӑҫа вӗрентесшӗн. Ҫапла пулса тухать? Ҫавӑн пек пулмалла. Анатолий Артемьевич, тата ыйтса юлас килет манӑн. Тен, ҫак пурнӑҫа улӑштарас ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ытларах тӑрӑшмалла? Журналист пек хакласа парӑр. Вӑл, ман шутпалан, шӑпах массӑллӑ информаци хатӗрӗсем вӗтен витӗмӗнчен нумай килет. Эпир пӗртен ҫыратпӑр. Ӗлӗк вӑл тӗрлӗ шухӑшлӑх пулнӑ, ытларах тӗрлӗ шухӑшлӑх пулнӑ. Парти диктачӗ, парти хӗсни тесе те ӑнланма пултарнӑ вӑл вӑхӑтра. Но ҫынсене хӑйсен шухӑшне калама ирӗк панӑ. Ҫынсем туймалла, эпӗ хуҫа кунта, эп ҫак патшалӑхра пурӑнатӑп, эп ҫак патшалӑхра унӑн конституцийӗнчи правасемпе усӑ курӑнма куратӑп тесе мухтантӑр вӑл. А пирӗн тепӗр чухне ун пек пулса тухмасть. Ҫавӑнпалан та пичет кӑларӑмӗсем те, телевидени тата ытти информаци хатӗрӗсем те ку енӗпе ҫав тери ҫӗнетмелле хӑйсене хӑйсем. Мӗн ҫитмест, калӑр-ха, мӗнле информаци памалла? Ну, калӑпӑр, чӑн-чӑн вот ӗҫлекен ҫын мӗнле пурӑнать? Мӗнле ӗҫлесе илет вӑл ҫав ҫӑкӑра? А калатпӑр эпир пенсионерӑн, вот халь пенсисене ӳстеретпӗр, ҫавӑн вот ялан пенсисене ӳстеретпӗр. Ялан пенсисене ӳстеретпӗр, ӗҫ укҫи ӳстеретпӗр. Ҫав вӑхӑтра чӑн-чӑн тупӑшӗ ӗҫлесе илекенсен те пенсионер алла илекен укҫа та ҫав укҫан ӳсӗмӗ ҫук. Мӗншӗн тесен мӗн пур япала укҫалла пулни ҫав касать ҫынсене. Хотя Конституци ҫинче пире каланӑ вӗренӳ те тӳлевсӗр, медицина пулӑшӑвӗ те тӳлевсӗр. А вӗсем халь вӗренӳ мар, вӗренӳпе воспитани мар, вӗренӳ пулӑшӑвӗ, медицина пулӑшӑвӗ ятпа пулни. А вӑл ҫынна сывату, вот сыватмалла. Темле пулсан та стандарт. Стандарт кирлӗ мар вӑл медицинӑра уйрӑмах или вӗренӳре те кирлӗ мар вӑл. Стандарт тетпӗр те кӑна тумпа сиплеҫҫӗ, теприне тумпа сиплеҫҫӗ. А трактор мар, комбайн мар ҫын, запаслӑ пайне ылмаштарса хумалла та лартмалла каймалла мар. Ӑна мӗнле кашни ҫынна хӑйне майлӑ эмелне суйласа илме. А пирӗн ҫав эмелсем вӗсем мӗнпур халӑх патне ҫитмест. Вӗренекенсене каллех ЕГЭ текенни пӗрлехи экзамен. Вӑл ҫынсене мӑкатакансем пулнӑ пек туйӑнать. Информацин питне кӑна мар, тӳнтерне те кӑтартмалла тесе калатӑр эсир. Шӑпах ҫапла. Майсем пур-и пирӗн? Майсем халь. Йывӑртарах вӑл. Хӑть те мӗнле каласассӑн та. Апла пулин те шӑтас тенӗ чечек вӑл чул хушшинчен те шӑтса тухать. Ҫак сӑмаха сирӗн тӗслӗх те ҫирӗплетсе парать, Анатолий Артемьевич. Мӗншӗн тесессӗн ирӗклӗ сӑмах ҫуккине кура мар. Эсир пурпӗрех хӑвӑр шухӑша, ирӗклӗ шухӑша кӗнеке урлӑ халӑх патне илсе ҫитерме пултаратӑр. Халь ҫак 14-мӗш кӗнеке сирӗн вӑл халӑх патне ҫитмелли кӗнеке. Тиражӗ пысӑк мар пулсан та 250, тӗрӗсех калатӑп-и? Ҫапла, ҫапла. Пурпӗрех камӑн та пулин чӗрине тыткӑнлама пултарӗ, пӗр ҫынран тепӗр ҫын алла куҫарса ун шухӑшне уҫласа илме пултарӗ. Апла пулсассӑн ҫут тӗнче пӗчӗккӗн, ҫут тӗнче кӑна мар, ҫынсем тасалӗҫ чунӗпе. Анатолий Артемьевич, паян эпир сирӗн пирки сахалрах калаҫрӑмӑр. Паянхи чӑн-чӑн пурнӑҫӑн лару-тӑрӑвне ытларах тишкертӗмӗр. Апла пулин те пысӑк тав сӑмахӗ калас килет паянхи калаҫушӑн, пире ҫамрӑксене хальхи ӑрӑва ӑс панӑшӑн тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Татах та тӗплӗ калаҫу ирттермелле пултӑр. Пысӑк тав. Хӑвӑра та сывлӑх сунатӑп. Телевидени ҫакӑн пек халӑхпала мӗн чухлӗ ытларах ҫыхӑну тытать. Мӗншӗн тесен халь вӑл наци телевиденине сахал ушкӑнта мар, пӗтӗм Раҫҫейпех те, ытти ҫӗрте те кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн калаҫӑвӑн содержанине, пирӗн калаҫу ҫынна кирлӗ-и вӑл, кирлӗ мар-и, халӑхсем тӗрлӗрен сӳтсе яваҫҫӗ тесе шутлатӑп. Эпӗ наци телевиденине куракансемпе тепӗр хут тӗл пулма та хатӗр. Сывлӑх пултӑр. Ҫапла пултӑр. Аса илтеретӗп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн тӗпелте хӑна паллӑ журналист, публицист, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, пичет ветеранӗ Анатолий Артемьевич Тимофеев пулчӗ. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр, эфирта тепре тӗл пуличчен.